Tipra motoni sacrifice really sacrifice awaimung tini bai saldo kawi thanga abo haikino bagma bidan sabha center habi David ni bodollo nogo habi bubagarni thamchane kok bubagarni geta triple ne kok awaimungo onkhurka tini bai soidin sacrifice really jotno nok dukhun khibainai bubagarni thangsana hamjagainai jotno nok dukhun khibainai phailajak tamni bubagarni dagi mungbai tiprasana thangsa khlainai hininai jotno sai ningya karinai bihi bosa khibainai jotno tini ojaga dole ke phailajak tamni himba jotno tiprasa thangsa khlainai musumani bagai tini bot hayo biang phasing rogo sacrifice dur camping khaino tini hinke bagma constituency ani bo kami phai rogo maniko kami manik angke ani sinumungke Asis de Borma ang YTF ni secretary central jotno belai ke hambai जों tini himlaite जों tini bagma area phaisok paika manikya kamio manikya simi जों bagma jora tini paithakni yang जों tini ni sacrifice je rally khai tongmani bubagrani je thansani kok awaimu o paithakni sobani tini ornibo जों kok piri tongo जों miapro borong munang saram bodo jamate nok thanglaika kintu bono maruk laisrabliya haipano yang buri bhini thani जों kok pir laika bono pore kabang masini BJP khainai CPM khainai sini tako kokrarni thani जों thanginai thansani bangai kobok laika tini ba maikana kobok nai tini ni to tiring ni bu saljora tiring ni saljora bo sini borok jotno tini tongthoksa thongni sal tongthoksa thonglaini nango pia bo tongthoksa thongni seipano kha khamani kok ngake जों 73 years जों thangka sino dofa kamamani ha bini yago sokmani amoni bagina जों o tongthok mungno kisa tongthogoi gobang kok boskango sini dofarok omo chobano jodi khaili hangke tabuk jodi kaplaing le ke sini tongthokmani bepa komolai thangbai sinai amno wan sogini जों tongthokmani tongthok niawinai tiring ni to jotno wish khayo boskango o je tiring sini phainai salo sini dofawa hamari kuplung ke tongthong sini dofano yok samani sal phunok sithong abono o media ni bising tang saklai nei si amsung hambai ke tini sing rally sing nei yok snai kisi te kole hasnai ai mang sene te ma hayung to tan ke jubok ra kobangma business khai ni ব্যবসা khai neng bu jaga thaimaya chakri ngai bu putang thung je ko nung thung je ga bonchito ani bang ni yok ya ba te ta khachene blog ra dagi tong thang de naro pati ro ta tok jagdi joto jaga haisi ding dagi ja hamba to ba kha ga hanga hamari khlai de ashirwad di chungno bana na ko yong ke chung hingra per le thele ba lok ti Gaji lang thang ko, gaji lang mai ni. bubagra long live tipramata long live tini ni sacrifice rally was 6 din bakro ko sini loge bodol phaibai de sacrifice rally o bodol phaibai de o ya karai sini loge phaibai de o bagma am sini tako bukrok sini loge phaibai de bubagra thansani khorango phai sini loge phaibai de bubagra long live tipramata long live sacrifice ke bodol phaibai de sacrifice khane ke sini loge phasi de o pani o pusu pathaina matangna ke sini loge phasi de sini bobishat sini tinang no patangna ke sini loge phasi de satok jagai busuk tong sinai sini loge phaibai de